Devel, o Sozdateli koj dela dživdipa, dali kerela lafi, dali šaj te pendžara le? Oja. Ov mangela amen te pendžara le. Pre 3500 berš, o manuša pišingja leskere lafija. Ko avera 1500 berš, o Devel biringja 40 različna manuša, pišingje leskere porake. O zakoni, hem o prorokja, hem sa e Devleskere lafija, sine ko svitokja, soj pendžarde sar pismo. Sa akala lila, kedime ko jekh lil, ki Biblija. Akala sveta lafija vakerena bašo Devel, kobor mangela amen. Akaja i e Devleskiri poraka. Ko početok, o Devel kergja o nebo hem i phuv. I phuv sine čuči, hem učhardi karanlukoja hem panjeja. O Devel vakergja: Neka ovel svetlina. Hem ulo svetlina. Ov dikhlja deka i šukar. Togaš ov odelingja i svetlina tari temnica. O Devel e svetlina vakergja la dive, a e temnica rat. Ov vakergja te kergjol ko vozduho than, te odbinel o panja upre taro panja soj tele. O Devel o vozdušno than vakergja le nebo, sine o dujto dive. O Devel vakergja: Neka kheden pes o panja, neka sikavel pes kopno. Hem odova da ulo. Hem o Devel o kopno vakergja le phuv, a o panja morinja. O Devel dikhlja deka i šukar. O Devel vakergja te iklol tari phuv čar, bilke hem kašta, razna vrste, hem ulo. O Devel dikhlja deka i šukar. I rat hem o sabaj sine o trito dive. O Devel vakergja: Neka oven svetilke ko nebo, sar znakija bašo vremija. O Devel kergja duj bare svetilke, o kham hem i mesečina. Ov kergja o zvezde. Sa akala čhigja len ko nebo, za te osvetlinen i phuv. I rat hem o sabaj sine štarto dive. O Devel vakergja: Čiriklja te letinen, hem te ovel ko pani životinje. O Devel kergja sa so isi ko pani, hem o životinen so isi len phaka. Blagoslovingja len te plodinen pes, hem te množinen pes. I rat hem o sabaj sine pandžto dive. Ov vakergja: I phuv te phergjol životinencar. Hem agjaar o Devel kergja sa o vrste životinje so postojnena. Hem ov dikhlja deka i šukar. O Devel phengja: Te kera manuš spored amaro liko. Hem o Devel tari phuv kergja manuš, phudingja, vdahningja leske životo, hem o manuš ulo dživdi duša. Hem o Devel kergja e manuše spored plo liko, kergja murš hem džuvli. O prvo manuš vikinela pe Adam, a i džuvli Eva. O Devel phengja deka o rom hem i romni ka oven jekh telo. O soj dol sine nange, ama na ladžana sine. O Devel dikhlja sa so kergja, hem sine but šukar. I rat hem o sabaj sine o šovto dive. O nebo i phuv sine kerde. Ko eftato dive, o Devel završingja sa, hem ov blagoslovingja o eftato dive. Isto agjaar sadingja gradina ko Eden. Tari phuv kergja te bajron sa o kašta, so šukar dikhibaske, hem šukar hajbaske, isto o kaš dživdipaskoro, hem o kaš te pendžare o šukaripa, hem o bilačhipa. Hem o Devel čhigja o manuš ki Edensko gradina te vodinel sa. O Devel zapovedingja: Sa šaj te han, osven taro kaš, baši te pendžare o šukaripa hem o bilačhipa. Nikogaš ma han odotar. Odova dive koga ka han, ka meren. O Devel sikagja mangipe olenge, so dengja len sa hem poveke, za da te uživinen. Isto agjaar dengja len sposobnost te izbirinen. Celo manušipaske dengja možnost mudro te koristinen odoja sposobnost. O Devel mangla o Adam hem i Eva te počituinen so zapovedingja: Te na han taro kaš. A o javer sa i lengoro. Za da te oven srećna, ola trebela te ovel len doverba e Devleske, ki mudrost, hem te počituinen le upreder lende. Ola trebela te oven blagodarna ko plo dživdipa, srećna ki sloboda, ako birinena ko šukar. O angelja da kola so o Devel kergja len, dengja len sloboda te izbirinen. O Devel mangela počit taro angelja, isto sar so mangela sine taro manuša. But angelja so ačhile e Devlea avdive, ola slavinena e Devle, hem kerena leskere naredbe. Isi javera angelja so na ačhile e Devlea, ola biringe e Lucifere, o najšužo angeli. Bašo plo gordost o Lucifer našagja po than ko devlipe. O Lucifer pelo taro nebo baši plo bunt. Ko plo srce phengja: Upreder o čerenja ka kerav mange prestol, ka ovav jekh e najbarea. O Lucifer ki Biblija tano o beng ili Satana, mangela slava peske, a na e Devleske. I Satana hovavela e manušen te pokloninen pes leske, duri kerela pe sar šukar angeli, kerela lažno religie, so anena dukha hem muke. O Devel vakergja e Lucifereske: Ka ove frdimo ko pekol, ki jama. Ki gradina, kote so sine o Adam hem i Eva, o Satana javingja pe e Evake, sar sap. Taro sa okola životine, o sap sine najdžando. Hem o sap vakergja e Evake: Sigurno sian, o Devel vakergja: Te na han taro nijekh kaš. Oj vakergja: Šaj te ha taro sa o kašta soj ki gradina, osven taro jekh kaš. O Devel vakergja te na han taro dova kaš. Ako hana, lestar ka meren. O sap vakergja lake: Nae te meren. Koga ka han taro kaš, ka phrađon tumare jakha, ka džanen o šukaripe hem o bilačhipe. I Biblija vakerela deka i Satana tano dat e hovajbaskoro. Hem ov hovavela e Eva. Koga i džuvli dikhlja odova kaš, deka šukar i hajbaske, hem šukar dikhibaske, deka šaj te kerel la mudro, halja taro plodi. Hem dengja e Adameske. Hem ov halja. Hem phravdile o jakha lengere, a duhovno mule. Dikhle deka i nange, učharge pe listoncar tari smokva. Togaš, koga o Devel phirela sine ki gradina, šunge o glaso leskoro. O Adam hem i Eva garage pes maškar ko kašta. Soske na šunge leskere lafija, ola duhovno mule, hem našage o zaedništvo e Devlea. Togaš o Devel vikingja e Adame: Kaj sian? O Adam vakergja: Pa šungjum to glaso, hem darandiljum, soske sijum nango, pa garagjum ma. Togaš o Devel pučhlja le: Koj vakergja tuke deka sian nango? Te na haljan taro kaš? O Adam phengja: I džuvli koja tu mange so dengjan la, dengja ma te hav. Hem o Devel pučhlja e Eva: So kergjan? I Eva vakergja: O sap hovagja ma, hem me haljum. Hem o Devel phengja e sapeske: Prokleto ka ove maškar sa o životinje. Vogea ka vlečine tut, hem pravo ka ha ko celo to životo. Ka čhivav omraza tute hem ki džuvli, lakoro potomstvo ka mečinel to šero. Akate o Devel vakerela so ka avel Spasiteli, bijando tari džuvli, koj ka pobedinel e benge. E džuvljake phengja: Ka bajrarav te muke, hem dukhencar ka bijane, hem to rom ka vladinel upri tute. A e Adameske phengja: Soske šungjan te romnja, haljan taro kaš, i phuv ka ovel prokolnimi. Mukaja ka parave tut, olatar ko celo to životo ka bijanel tuke kare. Tereja ko to muj ka ha maro, dži kote na avea ki phuv. Tari phuv kergjum tut, ki phuv ka irane tut. O listija tari smokva na učharge len soj nange. O Devel kergja lenge šeja tari koža te učharen pes. O Devel čhingja žrtva za da te učharel len. O Adam angja o grevo hem o meriba. A baši sekova grevo, e Devleskoro plani, o manuš mora te del žrtva za da te učharel po grevo. Ov džangja kaj o manuša na mangen ov te vodinel. Ka mangen korkori te vodinen, hem ka peren. Odova i tano grevo. No o Devel i ljubov, hem ov ka bičhavel Spasiteli, koj ka merel, ka džal žrtva baši o grevija e manušengere. Hem o Devel paldingja e Adame hem e Eva. Hem ki gradina čhingja angelja, hem mači tari jag koj vrtinela pe sine, za da te arakhel o kaš e životoskoro. O Adam sar grešingja, o manuša sudime i te meren. No sepak, isi nadež ko Devel. I Eva bijangja čhavo. Hem phengja: Dobingjum murš čhavo taro Devel, o Kain. Posle panda jekh bijangja e Avele. Ov sine ovčari, a o Kain zemjodelco. Jekh dive, o Kain dengja žrtva e Devleske taro plodija so isi ki phuv, a o Avel čhingja bakro. O Devel prifatingja i žrtva e Aveleskiri, a na e Kaineskiri. O Kain holjangja but. Hem o Devel pučhlja le: Soske sian holjamo? Togaš o Devel vakergja e Kaineske te čhinel žrtva, životno. Sar so našti učharge po grevo o Adam hem i Eva listoncar, agjaar našti plodencar, soske nae rat. O Kain, so na dengja žrtva životno, odova i o bunt leskoro, soske ov na pokloningja pes sar so trebela. O Avel sikagja vera pe žrtvaja, a o Kain na sikagja. Ko lil, o Devel vakerela: Bizo te thavdel rat, nae oprostuvanje grevo. O Kain na mangla te šunel e Devle, te del žrtva životno, hem ov čhigja o problemi pe phraleske. Hem koga sine ko pole, ov mudargja e Avele. Hem o Devel pučhlja e Kaine: Kaj to phral? Na džanava, na sijum čuvari leskoro? O Devel vakergja: So kergjan? Šunava o rat sar vikinela tari phuv. Odoleske ov prokleto ki phuv. Togaš o Kain gelo peske. O Kain kergja o prvo ubistvo angla ko Devel. O berša nakhena, a i phuv phergjola sine manušencar. Koga dikhlja o Devel deka i phuv učhardili, rumime manušencar, lengoro srce bilačho, rastažisalilo o Devel. Hem o Devel vakergja: Ka uništinav sa e manušen so kergjum ki phuv. No o Devel dikhlja ko Noe vera. O Noe, pravedno manuš, šunela sine e Devle. O Devel phengja e Noeske: O krajo paše. Soske o manuša pherge i phuv bilačhipaja, ka uništinav len. Ker tuke brodi taro kaš, ker le sobencar, hem mak andre, hem avri smola. O brodi neka ovel 137 metra dugačko, 23 metre buvlo, 14 metre učo, hem ker jekh udar. Ka khuven tu, ti romni, te čhave pe romnjencar. Ko brodi ane murš hem džuvli taro sekova životno. Po duj tari sekoja vrsta, a po efta taro okola sveta životinje. Dži kote kerela o brodi, o Noe vakerela sine: Okola so na šunena e Devle, ka oven uništime. Ama ola asana sine e Noeske. A o Noe poverujngja pe familijaja, hem khuvgje ko brodi. Hem o Devel phandlja o udar. Mukhlja bršim ki phuv. 40 dive hem 40 rakja o pani počmingja i phuv te učharel. Barilo o pani, o brodi plivingja. Ko krajo, o pani učhargja sa o ridija, duri o planine. Sa ki phuv mule, o čirikle, o životne, o manuša sa sine ki phuv uništime, hem tasavde ko pani. O pani učhargja e phuvja 150 dive. No e Devle sine le griža bašo Noe. Togaš o Devel kergja bavlal te nakhel ki phuv, za da o pani te smalingjovela. O pajna počminge te ciden pes tari phuv. O brodi ačhilo ki planina Ararat. O rastenija počminge te bajron. O Devel vakergja e Noeske: Ikljov taro brodi tu hem sa o životinje. Hem ola iklile. O Noe kergja žrtveniko, hem dengja žrtva e Devleske. Hem o Devel blagoslovingja len: Plodinen tumen, nek ovel tumen but čhave, hem pheren i phuv. Uzo o rastenija so dengjum tumen te han, dava tumen životinje te han. Sekoj koj ka mudarel, mora te našavel po životo, soske o manuš kerdoj e Devleske ko liko. O Devel vakergja: Eke, vetinava angla tumende hem tumare potomcija. Nikogaš o sveto nae te ovel uništimo so potop. Čhivava mo Božilako ko oblakja sar zavet. Koga ka dikhen ko oblakja Božilak, odova i mo zavet, deka nae te kerav potop ko sveto. But generacije palo Noe, koga ki phuv kerela pe sine lafi ki jekh čhib, gele ko Sredno Istok, hem athe bešle. Togaš vakerge jekh jekheske: Ajde te kera dis hem kula, te dobina anav, za da te na rasturingjova ki celo phuv. Ola odlučinge te na šunen e Devle, so phengja te džan hem te pheren i phuv. I kula sine kerdi bašo kham, i mesečina hem o cvezde. Ola na mangle te pokloninen pes ko Devel. O Devel dikhlja ola so kerena i dis hem i kula, hem vakergja: Eke, o manuša khedena pes zaedno ki grupa, soske kerena jekh čhib, hem planirinena nešto, ama odova so mislinena našti te uspejinen. Te hulja hem te mešina o čhiba lengere, za da te na haljoven. Hem odoleja o Devel čhinagja len te cidinen i dis. Odoja dis tani Vavilon ili zbrka. Odothe o Devel mešingja o čhiba e manušengere hem sa rasturisale. 400 berš palo baro potop, o Devel objavinela pes jekhe manušeske, o Avram, tari jekh dis, Ur. O Devel phengja leske: Muk ti phuv hem ti familija, dža ki phuv so ka sikavav tuke. Ka ove blagoslovimo hem ka kerav baro narodo tutar. Hem ki tute ka oven blagoslovime sa o pleminja so i ki phuv. Hem o Avram cidingja, sar so vakergja leske o Devel, resla ki phuv Hanaan. Hem o Devel vakergja leske: Ka dav akaja phuv baši tlo potomstvo. Dikh ko nebo, ako šaj gen o zvezde, sar ola to potomstvo ka ovel bezbrojno. E Avrame hem e Sara na ine len čhave, no sine len vera, o Devel primingja la baši pravednost. Hem o Avram phengja: Devla, sar ka nasledinav akaja phuv? O Devel phengja leske: Agjaar ka ovel. Tle potomcija ka oven zarobime hem ugnetime 400 berš ki tuđo phuv. Ama me ka sudinav odole narodo, hem ola ka iklon barvalipaja, hem ko štarto pokolenie ka iranen ki akaja phuv. A i Sara phurela sine, a panda na sine la čhave. I Sara phengja e Avrameske: Molinava tut, neka ovel tut čhave me sluginkaja i Agara. Hem lakere čhave ka oven sar mre. O Avram soglasingja pes. O Avram na verujngja deka o Devel ka del le čhave e Saraja. Hem i Agara bijangja e Ismaile. E Avrame koga ine le 99 berš, o Devel phengja leske: Me sium o semoćno Devel, dža palo mlo drumo. Ka dav tut nevo anav, Avram, so značinela dad bute narodongoro, hem i Sara ka vikinel pes princeza. Akana ka dav tut čhavo tari Sara, hem oj ka ovel daj bute narodongiri. Ov molingja: Neka živinel o Ismaili angli tute. Ov phengja: Šungjum tut bašo Ismaili. Ole da ka blagoslovinav, hem ka množinav o potomstvo leskoro, ka kerav le baro narodo. O Devel kergja so vetuingja o potomstvo taro Ismaili preku arapsko narodo. Ov phengja: Ama preku o čhavo e Sarakoro hem potomstvo ka ispolninav mlo zavet, koj tano večno. Palo odova i Sara bijangja e Isako. O Devel phengja e Avrameske te sikavel le pi vera. Ov phengja: Avram. O Avram: Ake sium. Hem o Devel vakergja: Le te jekhe čhave o Isak, kas so but mangea, dža ki phuv Morija, de le sar žrtva jagaja ki planina, sar so ka vakerav tuke. O Avram rano sabajle lelja e Isako, sar so phengja leske o Devel. Palo trin dive o Avram dikhlja dural o than baši žrtva. Hem agjaar o Avram lelja kašta baši žrtva, dengja len ko Isako. Lelja te tharel jag hem čhurik ko vas. Solduj džene uklile ko rido. Hem o Isako pučhlja pe dade: Mo dad, isi amen jag, kašta, a kaj o bakro baši žrtva? O Avram phengja: Mo čhavo, o Devel ka arakhel bakro baši žrtva. Hem agjaar prodolžingje te džan ko than kova o Devel so sikagja e Avrameske. Hem o Avram kergja oltari, hem čhigja kašta. Odothe phanlja e Isako upro kašta ko oltari. Hem o Avram vazdingja po vas e čhurikaja. Ko dova momenti o angeli vikingja taro nebo: Avrame, Avrame! A ov phengja: Ake sium. O Devel phengja: Ma mudar te čhave, Akana džanava deka sajdinea man so dea te jekhe čhave. O Avram vazdingja po šero, palo leste sine bakro, pletingja pe šinga ko grmuški. O Avram lela e bakre, hem dengja le žrtva jagaja, ko than pe čhaveske. E Avrame sine le vera, i te del le sine žrtva, džanglja deka o Devel ka voskresinel e Isako. Hem o Devel phengja leske: Ka blagoslovinav tut, ka množinav te potomcen sar o cvezde ko nebo. Preku te potomcija ka blagoslovinav e narodon so šungjan mo glaso. Togaš o Avram radujsalilo, soske o Spasiteli ka avel preku leskere potomcija. O ispit bašo Avram sikavela jekh dive o Devel, o nebesno Dat, ka del pe mangle čhave sar žrtva baši celo sveto. O Isako ženingja pes, hem ulo le bliznakija, o Jakov hem o Isav. O Devel e Jakove dengja le anav Izrael, hem birimo te prodolžinel o vetimo. Sine le 12 čhave. Jekh olendar, o Josif, sine bikimo ko ropstvo tar pe phralja. No preku e Devleskiri griža, ov ulo upravniko ko egipetsko kralji. Hem o Josif oprostingja pe phralenge, hem vikingja pe familija te aven ko Egipet, spasingja len taro bokhalipe. Hem agjaar o potomcija taro Avram, Isak hem Jakov pendžarde sar čhave Izraeleskere, ale ko Egipet, hem jekh dive ka oven robija. O potomcija e Avrameskere pherdile but ko Egipet. O nevo faraoni bistergja baši Josif, vozbudingja pe. Ov vakergja: Ake akala Evreja ule poviše amendar. Trebela te pazina lencar, ako mukhaja te prodolžinen te množinen pes, ka uštel vojna, hem šaj te maren pe amencar. Hem o Egipjanja zarobinge e Evrejen. Hem o Izraelcengoro životo kerge but pharo hem mučno. Kozom mučinena len, doborom poviše bajrola sine o broj lengoro. Togaš o faraoni vakergja e babicenge, sa o čhaja so ka bijangjon, te mukhen len dživde, a o murša te mudaren pes. Jekh Evrejka garavela sine pe čhave, palo trin masek našti sine. Agjaar oj pe bebe čhigja ki korpa, makli katranea, hem mukhlja le ki reka. Koga e faraoneskiri čhaj ali te nangjol ki reka, dikhlja i korpa ko pani. Koga dikhlja e bebe, osetingja žal ki leste, hem vakergja: Akava i taro evrejska čhave. Bajrargja le sar po čhavo, dengja le anav Mojsej, so značinela ikavdo taro pani. O Mojsej sine opredelimo te nasledinel o kralstvo taro Egipet. Koga ov barilo, gelo ki pli familija evrejsko, koj sine robija. Dikhlja lengiri phari buti, hem sar jekh Egipjani marela jekhe robo, Evrej. O Mojsej mudargja e Egipjane, hem učhargja le po šikaja. Koga šungja o faraoni so kergja o Mojsej, rodingja te mudarel le. No o Mojsej našlo ko Medijan. Palo 40 berš o faraoni mulo. O Evreja sine panda ko ropstvo, hem lengoro glaso reslja ko Devel. Hem o Devel setingja pes ko po zavet ko Avram, Isak hem o Jakov. O Mojsej sine ovčari, arakhela ine bakre ki pustina. E Devleskoro angeli javingja pes leske sar jag maškar ki grmuška. Ki grmuška sine jag, ama na thabili. O Mojsej vakergja: Ka džav te dikhav i jag so isi ki grmuška, a na thablola. Hem o Devel vikingja le tari grmuška: Mojsej, Mojsej! O Mojsej vakergja: Ake inum. O Devel phengja: Ikav te kundre, soske tergjovea ki sveto phuv. Me inum Devel te dadeske, Devel e Avrameske, e Isakoske, hem e Jakoveske. O Mojsej garagja po muj, darala te dikhel e Devle. O Devel phengja: Me dikhljum so cidela mo narodo, šungjum lengoro vikiba, hem lengere muke. Aljum te oslobodinav len taro Egipjanja, hem te ingarav len ki šukar phuv, kote so thavdela thud hem avgin. Akana, Mojsej, ka bičhavav tu ko faraoni, te ikave me narodo, o Izraelsko. Hem o Mojsej phengja: Koj sijum me te džav te oslobodinav te narodo taro faraoni? Koga ka phenav lenge: O Devel tumaro dadengoro bičhagja ma, hem pučena ma: Sar o anav leskoro? So ka phenav? O Devel phengja: Me sijum odova koj sijum. Ka phene lenge: Me sijum, bičhagja ma ki tumende. Hem o Mojsej phengja e Devleske: O mo Devel, me našti te kerav šukar lafi, me lafija sar phanle. Ov phengja: Koj kergja o muj? Na sijum li me, o Devel? Akana dža, o Aroni šukar govorniko. Me ka ovav tumare mujeja. Hem ka sikavav tumen sar te keren lafi. Koga ka dža, ka kere čudo anglo faraoni. Me ka kerav te ovel zoralo ko srce, hem nae te mukhel len. Ka phene leske: O Izraeli tano mo prvo bijando čhavo, muk le te služinel mange, ako na mukhea, ka mudarav te prvo bijande čhave. O Mojsej hem o Aroni gele ko faraoni, vakerge: O Devel Izraelsko phenela: Muk me narodo te džal. O faraoni na šungja. Koj tano to Devel te šunav le? Me na pendžarava le, nitu ka mukhav len. Hem o Mojsej pučhlja e Devle: Devla, soske bičhagjan ma? Geljum ko faraoni, ko to anav, no ov na mukhlja te narodo. Ov phengja: Me sijum Devel, objavingjum ma ko Avram, Isak hem Jakov, ko anav o Devel o Semoćno. Hem o Devel phengja e Mojseske deka ka objavinel pe sar Jahve, Spasitel, hem ka sikavel e Egipjanen deka sarine te pokloninen pes leske, o vistinsko Devel. Hem phengja: Mojsej, Aron, džan ko faraoni, le to kaš hem pružinen le upro pajnako Egipet. Ola šunge e Devleskiri zapoved, khuge o pani, hem sa o pani ko reke ulo ko rat. O mačhe mule, o pani khandela, o Egipjanja našti pijena pani sine ki celo phuv. O Devel palem phengja e Mojseske: Džan ko faraoni, vaker: O Devel phengja: Muk me narodo te služinel mange, ako odbinea, ka kazninav i phuv žambencar. O faraoni odbingja. Agjaar o žambe ale hem učharge i phuv Egipet. O žambe khuvge ko khera, ko sobe, ko krevetija, ko hajbe, ko čare. O faraoni phengja: Mojsej, Aron, molinen e Devle bašo žambe, hem ka mukhav e narodo. Koga dikhlja o faraoni nae više žambe, o srce le leskoro zoralilo. O Devel palem mukhela čume upro Egipet. No koga o faraoni molinela ine, o čume nakhena sine, no pak na mukhela e narodo. Hem o Devel kergja džuva ko Egipet, lazinena sine ko manuša hem ko životine. Hem o magišajra phenge: Odoja i devlikani buti. O Devel mukhlja makhja upro faraoni hem ko sluge. Bičhagja strašno čuma kova so mudargja sa o dobitok ko Egipet, no taro Izrael na mulo. Togaš o Mojsej anglo faraoni frdingja praho upre, hem iklile čira ko Egipjanja hem ko životinje. I javer čuma o Devel ka anel bura hem kukudik. Sa koj poverungja ko Devel zaštitinge pe, slugen hem guruven. Okola so na mangena e Devle mukhle pe slugen hem guruven ko pole. Togaš ali bura, gromija hem jag. Phagile sa o kašta mudarge e slugen hem guruven, kola na sine garavde. Samo kote sine o čhave Izraeleskere na sine bura. Posle angja skakulcija ko Egipet. Hale sekova rastenie so na sine uništimo tari kukudik. Ništo zeleno na ačhilo ki celo egipetsko phuv. Palo odova o Devel kergja te ovel but gusto temnica ko celo Egipet trin dive. Našti sine te dikhen pes jekh jekhea. A sa o Izraelcija sine len svetlina ko khera. A o faraoni na mukhela e narodo, hem phengja e Mojseske: Odova dive koga pak ka dikhe mo muj, ka mere. O Mojsej phengja: Točno, nikogaš nae te dikhav palem to muj. Togaš o Devel phengja e Mojseske: Me ka anav panda jekh čuma upro faraoni hem o Egipet, hem ov ka mangel te mukhel celo me narodo. Akaja čuma ka anel meribe e prvo bijande čhave ko Egipet, taro prvo bijande e faraonestar dži ko sluga. Hem ka ovel baro rojbe ki celo egipetsko phuv, sar so nikogaš na sine, nitu ka ovel. Mojsej, vaker e izraelsko narodoske: Len bakro, jekh ko sekova kher, soj purano jekh berš, te ovel murš, te na falinel leske ništo. Palo štar dive, celo opštestvo ko Izrael ka mudarel le. Te makhel o rat taro bakro, o prago, hem i ramka taro vudar, so duj strane o grede ratea. Nikoj te na iklol avrijal taro khera dži sabajle. Te han e bakre i rat, peko ki jag, ma te phagen o kokala leskere. Te han bizo kvasa o maro i Pasha e Devleskiri. Me ka nakhav, ka mudarav e prvo bijanden taro manuša hem o životinje. Ka kerav sudo sa e devlenge ko Egipet. Me sijum o Devel. A o rat ka ovel znako baši bezbednost tumare kherenge. Koga ka dikhav o rat, nae te mukhav o meribe te khuvel andre ko khera. Ov ka nakhel tumen. Hem ko sekova javer berš trebola te slavinen le bizo kvasaja maro, sar spomen i Pasha e Devleskiri. O Evreja kergje agjaar sar so o Devel phengja preku o Mojsej hem o Aron. Ki ekvaš i rat ulo. O Devel mudargja sa e prvo bijande čhaven ko Egipet, e faraonestar dži ko zatvorenikja, duri o prvo bijande e guruvendar. O Egipjani uštile ki ekvaš i rat, soske šungjola sine baro rojbe ko Egipet. Na sine kher kote so na ine jekh mulo. O khera so sine makle ratea taro bakro, sine spasime. Rakjate o faraoni vikingja e Mojsej hem e Arone, phengja: Tumen čhave taro Izrael, džan tumenge, džan hem služinen tumare Devleske. Hem o Egipjanja počmingje te brkinen e Evrejen tari pi phuv, so posigate rovindor: Ako na džana tumenge, sarine ka mera. E Evrejen duri dena len sine zlato hem skapocena bukja. O Izraelcija ko broj milioni cidinge hem lele pe bakren hem guruven. Sar so o Devel phengja, o naslednikija e Avrameskere sine robija, no oslobodime bute barvalipaja. Iklile taro Egipet, hem kerge kampi ki pustinja. O Devel e Mojseske phengja: O faraoni ka mislinel o Evreja zaglenge ki pustina. Ka zorajkerav o srce leskoro te avel pali tumende, hem ka proslavina ma te haljon me sijum o Devel. O faraoni hem o sluge phenge: Soske mukhle me rebon te džan peske? Agjaar o faraoni lelja pe armija, hem cidingja palo Evreja te astaren len, kote so sine ačhile pe stadoncar, uzo Crveno more. Koga o Evreja dikhle Egipjanen, darandile hem vikingje ko Devel. Togaš o Mojsej vakergja lenge: Ma daran! Ačhoven hem dikhen o spasenie taro Devel. E Egipjanen poviše nae te dikhen. Ov ka borinel pes tumenge. Hem o Devel phengja e Mojseske: Le o kaš, hem pružin to vas upro more, hem razdelin ko duj o pani, te šaj o Izraelcija nakhen ko šuko. O Mojsej ikerela sine po vas upro more, hem o Devel ikerela o pajna silno bavlalaja. O Izraelcija ulile ko more ko šukipa, a o pajna tergjovena taro duj strane. Togaš sa e faraonestar, o grasta hem i armija gele palo Izraelcija preku i šuki phuv. Ama o Devel buningja e egipetsko armija, kočingja o trkalja hem lengere vrdija, grastea, hem o grasta našti sine te ciden. O Egipjanja darandile: Te naša, soske o Devel i lencar. O Devel phengja e Mojseske: Pružin to vas. O Mojsej pružingja po vas upro more, hem o more phanlilo. O pani potopingja e faraoneskere armija, oleskere vrdija, hem grasta, hem o Devel pobedingja len. No Izraelcija phirena sine ko šuko maškaro more. Koga o Izraelcija dikhle akava čudo, darandile taro Devel, hem poverujnge ko Devel, hem ko Mojsej, leskoro sluga. No palo odova, počminge te roven pes, phenena e Mojseske: Angjan amen ki pustina za te mera. Nane amen ni pani pijebaske, ni hrana. O Devel sikagja bari milost odolea so dengja len pani. Hem ov phengja: Ka kerav te del peske maro taro nebo tumenge, sekova sabaj te džan te kheden. Hem o Devel ki planina dengja len maro taro nebo, ili vakerdi mana. Taro jekh puti ulo gromi hem molnje ki planina, jekh gusto oblako hem glasno zvuko, sa o manuša darandile. O Devel sar jag javingja pe ki planina, hem celo planina tresingja. Hem phengja e Mojseske te uklel ki planina akale lafencar: Me sijum o Devel tlo, koj so iragja tut tari egipetsko phuv, taro ropstvo. Hem o Devel pišingja o 10 zapovedija ko bar. Osven mande javer devel te na ovel tu, te na ovel tu idoli ili te poklonine tut, te na vakere o anav e Devleskoro bizo počit. Pamtin i sabota te pazine la sveto. Počitin te daja hem dade. Ma mudar. Ma ker preljuba. Ma čor. Ma hovav baši to komšija. Ma mang o kher te komšijaskoro, ni leskere romnja ili soj leskoro. Hem ko akala sveta zakonja o Devel sikagja e Mojseske so mora te keren, ako phagena o zakonja. O Devel phengja: Ker oltari hem posvetin le mange. Ka de žrtve ki leste, hem me ka blagoslovinav tut. O rat ka učharel to grevo, hem me ka prostinav tuke. Ko krajo palo 40 berš ki pustina, o Izraelcija khuvge ki vetena zemja Anaan. No o žitelja ko Hanan otfrlingje Jehova sar Devel, hem i protiv o Izraelcija. No o Devel zaštitingja len koga khuvge ki phuv, vedimi bašo Avraam, Isak hem Jakov. Hem naredingja o sveštenikija te den žrtve, hem te vodinen o slavenje. Jekh puti ko berš o svešteniko džala pali sveto zavesa, koja odbinela e manuše taro sveto Devel, hem predstavinela i celo nacija. O Devel kerela ine lafi preku o prorokija. Palo but berša o Devel biringja caro ko Izrael, e Davide, phengja manuš palo mlo srce. Koga o Izraelcija ka grešinen, o Devel opomininela len sine preku akala prorokija. Ako na šunena, mukhela o javera nacije te osvojinen lengiri phuv. No o Izraelcija neposlušna sine hem protiv o Devel, hem leskere zakonja, hem mudarena e prorokon soj protiv lenge. Palo 800 berš, o Izrael sine legardo tari phuv, hem sine robo ki Asirija hem Vavilon. No o Devel prodolžingja te kerel lafi preku o prorokija. Disave porake sine bašo pokajuvanje, o javera proroštvo sine bašo Spasiteli so ka avel. O Mihej phengja o than kote ka bijangjovel o Spasiteli, phengja: Taro Vitleem ka ikljol okova koj ka vladinel e Izraelea, koj ka potekninel odamna taro večno vreminja. O Devel phengja o Spasiteli ka avel tari linija e Davideskiri. Preku o proroko Malahija, o Devel opišingja jekh specijalno glasniko, so ka objavinel o ajbe e Spasiteleskoro. O Zaharija prorokuingja: O Jerusalimsko mi čhaj, eke to caro avela ki tute, pravedno i hem spasinela, krotko hem bešela ko her. O David phengja deka o Spasiteli angleder ka džanel deka jekh taro amala ka predajnel le. A o Zaharija pišingja deka ka predajnel le 30 srebrenikonge. O Devel preku o David phengja deka o Spasiteli ka ovel mučimo, kamšukujmo, hem čhungardo. O David opišingja sar ka kovinen e Spasitele. No nae te phadjon o kokala leskere. Hem o Spasiteli ka phenel: Mo Devel, mo Devel, so mukhljan ma? A sa okola ka asan le, ka phenen: Ov verujngja deka o Devel ka izbavinel le. O David isto agjaar pišingja: Koga ka ovel žedno, ka den le te pijel šut. Hem deka baši o šeja e Spasiteleskere ka frden žrepka o vojnikija. O Isaija vakerela deka o Spasiteli ka ovel but mučimo hem mardo. O prorokija opišinena deka jekh dive o potomcija e Davideskere ka dikhen e Spasitele, kas so kovinge. Sa akava sine pišimo ko lil, but berša pred te avel o Spasiteli. Palo 70 berš phanlipe, o Devel mukhlja leskoro narodo te iranel pe ko Izrael. Biringja jekh grupa te iranel pe, no ola da živinena ine teli vlast e javerengiri. Palo 500 berš o Josif hem i Marija, potomcija tari kralsko linija e Davideskiri, rešinge te len pe. No pred te len pes, i Marija ačhili khamni, preku i sila e Sveti Duhoskiri. Hem o angeli javingja pe e Josifeske, phengja: Ma dara te le e Marija romnjake, soske o bijando soj ki late tano taro Sveti Duh. O čhavo i tano Devleskoro. Hem bijasalilo o Isus, so značinela Spasitel, so ka spasinel e manušen taro grevija. Ulo sar so phengja o Isaija: Ake, čhaj ka ačhol khamni, hem ka bijanel čhavo, hem ka del le anav Emanuel, so značinela o Devel amencar. O Josif e Marijaja trebno te džan ko Vitleem te platinen danoko. Hem odori i Marija bijangja e Isuse. Hem agjaar o Isus bijasalilo potomco taro krali o David. Hem othe sine ovčarja so arakhena pe bakren ratjate. e Devleskoro angeli alo, hem i slava e Devleskiri sine, hem ola darandile. Hem o angeli phengja: Ma daran, anava tumenge šužo haberi. Avdive bijasalilo o Spasiteli, o Hristos Devel. O čhavo bajrola hem e Devleskiri blagodat sine upri leste. O Isus napreduingja hem bajrola sine ko mudrost. Koga o Isus phergja 30 berš, o Jovan propovedinela hem krstinela, phenela: Pokajnen tumen, oven spremna bašo Devel. O prorokja najavingje deka o Jovan ka objavinel e Spasitele. Hem o Isus alo ki reka Jordan, krstingja le o Jovan. Hem o Jovan phengja: Ake e Devleskoro bakro, so ka lel o grevo e svetoskoro. Hem o Isus koga krstingja pe ko pani, o nebo phravdilo. E Devleskoro Duho mukhlja pe sar jekh gulubi, hem i svetlina upro leste. Hem glaso upral phengja: Akava i mlo manglo čhavo, ki kaste mi volja. Palo 40 dive ki pustina, o beng mangla te iskušinel e Isuse, sar so iskušingja e Eva. No o Isus na grešingja. Hem ingargja e Isuse ki jekh planina, hem sikagja leske e svetoskoro barvalipa hem pi slava. Hem o Satana phengja: Sa ka dav tut, ako pokloninea tut mange. O Isus phengja: Naš mandar, Satano, pišimo i: Te poklonine tut e Devleske, hem samo leske te služine. O Isus, koga sine ki phuv, sar manuš, sine iskušimo sar amen so sijam, no ov na grešingja. Kote o Adam pelo, o Isus uspingja. Akava sikavela deka o Isus čače o Spasiteli. Hem objavisalilo sar vetimo Spasiteli ko but načinja, hem so kergja but čudija. Ko jekh bijav ov kergja o pani ki mol. Ov saskjargja manuše sakati 38 berš. Leprozno manuš, koga dikhlja e Isuse, pelo tele, phengja: Devla, ako mangea, šaj te očistine ma. Togaš o Isus pružingja po vas, hem pipingja le, phengja: Ov čisto. Hem i lepra mukhlja le. O Isus saskjargja korole. Jekh džuvli, koja 12 berš sine la bolest, astargja taro Isus i nametka. Ov phengja: Mi čhaj, ti vera iscelingja tut, dža tuke ko mir. Sa akala bolestija so sine ale ki leste, ov sastargja len. O Isus povikingja 12 murša te sledinen le. Dengja len sila hem vlast upro demojna, hem te propovedinen bašo Devleskoro carstvo, hem te lečinen e nasvalen. Baro narodo ale ki leste te šunen sar propovedinela, hem te iscelinen pes. Koga 5000 manušenge sine potrebno hrana, o Isus molingja pe. Hem ulo čudo, i hrana množisalili, hem paragja sarinen, plus ačhili hrana. No o manuša na verujnge deka o Isus taro Devel. Ola phenge: O manuša ki pustina hale mana, pišimo i ko lil, dengja len maro taro nebo te han. O Isus phengja: O maro taro Devel tano, okova koj alo upral. Ola phenge: Akava maro te de amen uvek. O Isus phengja: Me sijum o maro e životoskoro. Koj avela mande, nae te bokhaljovel. O Isus prorokuingja deka ka ovel frdimo taro starešine, o sveštenikja, ka ovel mudardo hem ka uštel ko trito dive. But vodačija tari religija odbinge e Isuse. Jekh lendar, farisej, o Nikodim, alo rakjate ko Isus baši vistina. O Isus phengja: Ako manuš na bijangjola palem, našti te dikhel o carstvo. O Nikodim pučhlja: Manuš phuro sar šaj te bijangjol? Šaj li te khuvel ko vogi pe dake te bijangjol? O Isus phengja: Soj bijamo taro mas, tano mas, soj bijamo taro Duho, tano duho. Ma čudin tu so phengjum: Trebela te bijangjove palem. O Nikodim phengja: Sar šaj te ovel akava? O Isus phengja: Sar sikavela javeren, koga ov na haljovela o duhovno čačipe. Togaš o Isus objasningja leske: O Devel but zamanglja o sveto, so dengja pe Čhave, hem koj ka verujnel leste, te na merel, nego te ovel le životo večno. O Devel na bičhagja pe Čhave te sudinel o sveto, nego o sveto te spasinel. I svetlina ali ko sveto, no o manuša zamangle i temnina poviše tari svetlina. Koj verujnela ko Čhavo, isi le životo večno, a koj na verujnela ko Čhavo, nae le životo, e Devleskiri holi ačhola upro leste. Ko krajo, o Nikodim halilo hem poverujngja. E džuvljake o Isus phengja: Koj pijela pani me so dava, nae nikogaš te ovel žedno. Leste ka ovel izvor so ka thavdel životo večno. I džuvli phengja: Džanava kaj avela Mesija, o Hristos, ov ka avel, ka phenel amenge sa. Ov phengja: Me injum o Mesija, koj kerela lafi tuja. Palo odova o Isus phengja: Ako nekoj mangela te sledinel man, te otkažinel pe pestar. So ako manuš dobinela sa o bogatstvo taro sveto, a našavela pi duša? Pazinen, o životo ko manuš na ikerela pe taro barvalipa, soske kote o barvalipa, odothe tumaro srce. Hem kerge sostanok o sveštenikija hem o fariseja, phenge: So te kera? Ov kergja but čudija, ako mukhaja te prodolžinel, sare ka verujnen leste, togaš o Rimjanja ka len amaro pravo upro narodo. A o Isus bare vlasteja sikagja. Ov gelo ko hrami, hem paldingja e trgovcen kola so sine andre. Ov phengja: Pišimo i: Mo kher ka vakergjol o kher molitvake, a tumen kergjen le gnezdo čorengoro. Ov phengja: I volja okoleskiri koj bičhagja ma, sekoj koj verujnela ko Čhavo isi le životo večno. Hem me ka vazdav le taro grobo. No nekoj tumendar na verujnena. O Isus džangja angleder koj na verujnena, hem koj ka predajnel le. Agjaar o manuša delingje pe baši leske. But taro glavno vodačija verujngje ki leste, no baši o fariseja na ispovedingje pi vera, darana sine te na oven brkime. Ola mangle slava taro manuša. But religiozna vodačija mangle te uništinen e Isuse, no našti sine, soske sine manuša so šunena le. O Isus phengja: Me sijum i svetlina e svetoskiri. Koj avela pali mande, nae te džal ki temnina, ka ovel le svetlina. O Isus phengja: Živinen sar so vakerava tumenge, togaš čače sien me učenikija. Ka pendžaren o čačipe, hem o čačipe ka oslobodinel tumen. Ako o Čhavo oslobodinela, čače ka oven. Me injum o vudar. Koj avela ko Devel, preku mande ka spasinel pes. Me sijum o pastiri, so dela po životo pe bakrenge. Me bakre šunena man, hem sledinena man. Me dava len večno životo, hem ola nae te meren, ni palem nekoj te čorel len mandar. Palo trin berš o Isus phengja pe učenikonge te anen jekh her, so nikogaš na sine tovarimo, hem ov bešla upri leste. Čikote džala sine ko Jerusalim, baro narodo radujnela pe, hem slavingja e Devle baši leskiri moć. Vikinena: Osana! Blagoslovimo te ovel o kralj so avela ko anav e Devleske! Koga o Isus alo paše ki diz, ov dikhlja hem rungja so o narodo na pendžargje le sar o vetimo Spasiteli. Togaš o beng khuvgja ko Juda Iskariot, jekh taro učenikja. Hem ov kergja dogovor e sveštenikoncar, sar te predajnel e Isuse. Hem ola dengje le 30 srebrenikja, za da te phenel o vreme hem o than kote šaj te astaren e Isuse. O Isus džangla deka alo o sati te merel, kedingja pe učenikon baši Pasha. Lelja hem blagoslovingja o maro, phengja: Len, han akava. Mo telo kova phagjola tumenge, akava keren baši mlo spomen. Palo odova lelja i čaša, blagodaringja hem dengja len te pijen. Phengja lenge: Odova i mo rat e neve zaveteskoro, so thavdela sarinengere grevonge. Hem phengja: Nae te pijav taro plodi e lozakoro, dži ko dive koga palem ka pijav tumencar ko carstvo me Dadeske. Ov phengja: Ma buninen tumen, verujnen ko Devel, verujnen ki mande. Ko kher me Dadeske isi but than, a me džava odori te kerav tumenge than. Ako me džava kerava than tumenge, palem ka avav te lav tumen, za da te oven mancar. Džanena kaj ka džav, hem džanena o drumo bašo odori. O Toma phengja: Amen na džanaja kaj džaja, a sar ka džana o drumo? O Isus phengja: Me sijum o drumo, o čačipe, hem o životo. Nikoj na avela ko Dat, osven preku mande. Adaja rat phengja pe učenikonge: Ka aven phare vremija. Ako mrzinena tumen, džanen deka prvo manca mrzinge. Koj mrzinela man, mrzinela me Dade. Pali večera, o Isus gelo ki gradina Getsemanija te molinel pes. Leskere učenikija ale pali leste. Palo odova, bari grupa manuša bičhavde taro sveštenikija ale te roden le. I grupa vodingja o Juda Iskariot. Ov pozdravingja e Isuse hovavne čumibaja, taro jekh puti, koga o Isus phengja: Me sijum. I grupa manuša povlečingje pe, hem pele ki phuv. Palo odova phanle le hem ingargje le ko prvosvešteniko. A o stražarija asana ine leske, hem čhungarena le ko muj. Palo odova phanle o jakha leskere, khuvena le sine, hem phenena: Pogodin koj khuvgja tut. O javer sabaj ingargje e Isuse anglo upravniko, o Pilat. Ola phene: Arakhlem akale, sar buninela i jevrejsko nacija. Otkako pučhlja e Isuse o Pilat, phengja: Ov na kergja ništo te zaslužinel meriba, nego nek maren le, a palo odova mukhen le. No ola sarine vikinge: Udar akale manuše, kovin le, kovin le! O Pilat mangla te zadovolinel len, hem phengja: Kam žikuinen le, palo odova te kovinen le. A o vojnikja ko šero leske čhige kruna taro kare. Uragje le nametka, phenge: Ake Jevrengoro kralji! Hem marge le. Palo odova, lele e Isuse hem čhige leske te ingarel o krsto dži ko than ki Golgota. Ko isto odova than, o Devel sine phengja e Avrameske te žrtvinel e Isako. Kovinge e Isuse, o edinstveno manglo čhavo e Devleskoro. Koga kovinge le, phengja: Mo Dad, prostin lenge, na džanena so kerena. O Isus sine kovimo maškaro duj čora, a o vojnikja lele khelge komari leskere šenge. Pherdilo o proroštvo taro David. 3 sake o manuša dikhle, hem asana ine leske phenge: Javeren spasingjan, akana spasin tut tut, ako sijan birimo taro Devel. Hem posle ulo 3 sakja temnica, sar so phenge o prorokja, o Devel čhigja upri leste sarinengere grevija. Togaš o Isus vikingja silno: Mo Devel, mo Devel, soske mukhljan ma? O Isus džangja deka sa i završimo sprema o lil, hem phengja: Žedno sijum. O vojnikja asandor denge le šut te pijel hem phenge: Ako sijan caro Evrengoro, spasin tut. O Isus pilja o šut hem phengja: Savršimo. Mo Dad, predajnava mo duho ke te vasta. Telergja po šero hem mulo. Hem o kham temningja, i phuv tresingja, a i perda ko hrami pharavdili ko maškar. Koga dikhlja o rimsko načalniko, phengja: Čače ov sine Devleskoro čhavo. Hem ale o vojnikja, phagle opre e čorengere, so ine Isusea kovime. No e Isuseskere pre na phagle, soske veke ov sine mulo. A jekh vojniko posagja le ko rebre, hem thavdingja lestar rat hem pani. Sa odova ulo te phergjol o lil. Kokalo lestar na phagilo. Hem ola dikhle ki leste koj posagja le. Palo odova duj vernikija, o Josif hem o Nikodim, lele e Isuseskoro telo čaršafeja, čhige le ko grobo. Hem sar so rodinge o evrejska starešine, o grobo sine zapečatimo, hem sine čhivdi straža. Palo trin dive ulo zemjotres. Hem o angeli cidingja o bar taro grobo. A o vojnikja so ine straža darandile, našle. Hem koga gele o džuvlja, dikhle o bar cidimo i taro grobo. Hem iklile duj murša angli lende. Soske rodena e dživde maškaro mule? Ov nane akate, ov voskresningja. Setinen tumen so phengja: Ka ovel predajmo ko grešno manuša, ka kovinen le, hem ko trito dive ka uštel. Hem togaš setinge pe. Ko isto dive rakjakoro o Isus alo ko pe učenikja, phengja: Mir tumencar. Ola darandile, mislinge dikhena duho. Phengja lenge: Dikhen me vasta, me pre, me sijum. Pipinen man, soske o duho nae le mas hem kokala, a man isi. Sa ulo sar so phengjum, soske sa soj pišimo mange pherdilo, taro Mojsej, o prorokja, hem o psalmisti. Togaš objasningja deka o Hristos trebela te merel hem te uštel taro mule ko trito dive, hem te pokajnel pes sa o narodo, te oprostinen pes sa o grevija oleske ko anav. A odova tumen džanena. O Isus javingja pe bute dženenge, dokažingja deka i dživdo, voskresningja. Ov phengja: Džan ko celo sveto, hem širinen o evangelie. Koga nakhle 40 dive, o Isus objavingja pe učenikonge: Ka dobinen sila, koga o Sveti Duh ka avel tumende. Hem phenen javerenge baši mange ko Jerusalim, ki Judea, hem Samarija, hem dži ko kraja e phuvjakere. Dikhle e Isuse sar gelo upre, hem o oblako učhargja le. Duj murša ko parno phenge: Soske tergjone hem dikhena ko nebo? O isto Isus koj uštilo upre ko nebo, ka avel palem isto sar so dikhlen le te džal. Hem o učenikja gele hem širinge sarinenge deka o Isus o Spasiteli uštilo taro mule. Ola sikage sar preku o Adam alo grevo hem meriba, a preku o Isus oprost hem životo. Ola phenge sa okola so verujnena ko Isus sar lengoro Spasiteli, ola ka voskresninen taro mule. Hem e dživdencar ka voznesinen pes upre te arakhen pes e Isusea. Hem o nebo ka phravljol, o Isus ka avel ki phuv sar caro hem sudija. O anav leskoro ka ovel Caro hem Gospodari. Hem i nebesno vojska ka bešel pali leste ko grasta. O Isus ka tergjol ki Maslinova planina, hem i planina ka razdelinel pe. O Hristos ka carujnel ki celo phuv. Posle 1000 berš, o beng palem ka iklol te hovavel e narodon. Sa soj tane palo beng, o Devel ka tharel len jagaja. Hem ko krajo, o Satana ka ovel frdimo ko jagakoro ezero. Hem ka ovel mučimo dive i rat večno. Palo odova sa o mule, tikne, bare, ka tergjon anglo Devel. Hem koj nae pišimo ko lil e dživdipaskoro, ka ovel frdimo ki jag. Ko nevo nebo hem i phuv o Devel ka ovel pe narodoja. Hem ka kosel sekoj asvi lendar. Nae te ovel meriba, nitu muka, rojba nae te ovel, nitu dukha, soske sa akala nakhle. Nae te ovel ni rat, ni potreba tari nisavi svetlina. O Devel hem o Bakro i slava lengiri ka ovel svetlina, hem ka vladinen večno. Hem ka ovel o kaš bašo dživdipa, a prokletstvo ko manuša nae te ovel. O Isus phengja: O žedna, neka aven te pijen pani dživdipaskoro. Me avava sik, blagoslovime koj šunena man. Koj šunela man hem verujnela okoleste koj bičhagja man, isi le životo večno, nae te ovel osudimo, nego nakhla taro meriba ko životo. Akaja i e Devleskiri poraka tuke. Sar so dikhlen ko lil, o Devel i o Sozdateli, koj dela životo, hem koj grižinela pe. Le isi le šužo plani baši tuke, no o Devel i sveto, hem trebno te ove poslušno. Ov mangela tu te poklonine tut samo leske. Sar o Adam hem i Eva na sine len doverba ko Devel, isto amen da mangaja korkori te vladina. I Biblija phenela: Duri ako šunaja sekova zapovedi, a jekh grešinaja, palem sian grešno. Znači, bizo razlika kobor sian pobožno ili kobor šukar bukja kergjan, nikogaš nae te rese e Devleskiri svetost. Tu sian grešno. Iako sian bizo pomoš, o Devel but mangela tut. Ov dengja pe čhave te lel i kazna hem te merel baši te grevija. I Biblija phenela: O meriba i plata bašo grevo, o blagodat e Devlestar poklon. O spasenie poklon, te na falinen pes nekoj deka zaslužinel le. O Isus phengja e Nikodimeske: Mora te ovel nevo bijando, za da te dobinel večno životo. Odoleske trebela te povikine e Isuse, te oprostinel te grevija, Ako mangea o Isus te ovel to Spasiteli, šaj te moline tut e Devleske akale lafencar. Devla gudlea, priznajnava mo grevo anglo tute. Blagodarinava tuke so bičhagjan e Isuse te lel i kazna baši mo grevo upri peste, koga mulo ko krsto. Mangava o Isus te ovel mo Spasiteli hem Gospodari. Ako tu srcea molingjan tut, akana trebela te živine agjaar. Trebela te čitine i Biblija, te moline tut, te ove ko zaedništvo kote so mangena e Devle hem leskoro lafi, za da pošukar te pendžare le.